Eskola Filiál Kamea Raihun sai risku ba dezastre naturál. Ida-ne'e mak la mai, udan boot husi kalan tan ne'e bele ba. Koordenadór Eskola Filiál Kamea Raihun, Augusto da Conceição, hatete, daudaun ne'e Eskola Filiál Kamea Raihun sai risku ba dezastre naturais tanba mota tun estraga barrajen no rai monu, hodi fó ameasa ba eskola refere no komunidade nia uma. Tanba ne'e komunidade no koordenadór eskola refere ezije governu atu haree problema ne'e ho urjente. Iha ne'e mota mós fó ameasa ba komunidade sira ne'ebé ke hela besik ke eskola ne'e mós ameasa mós gruta. Ne'ebé husu ba autoridade kompetente karik tenke halo netik atensaun ba ami-nia eskola ne'e labele hein demais, tenke atu emerjénsia lalais para bele halo tiha bronjo ruma ka para tan ami-nia eskola tanba ami-nia eskola ne'e kuandu tempu udan sempre ameasa boot ba ami-nia eskola tanba ami-nia eskola ne'e besik liu mota ibun. Se lae mak la halo urjente buat ruma ka halo netik tempu penang ruma, ida-ne'e ameasa ba ha'u-nia eskola. Se lae bele sobu ha'u-nia casa de banho ne'e bele sobu. Se mak udan mai to'o husi kalan ne'e araska boot ba ami. Karik ho problema ne'e ita-boot sira hato'o ona ba? Ida-ne'e iha tinan kotuk ami hato'o ona ba parte kompetente. Iha tinan kotuk ministru mós mai tun direta mai ami-nia eskola. Mai kedas ne'e, mai observa, maibé ita hein prosesu. Entaun, iha tinan kotuk ne'e ministru mai kedas, maibé buat hotu hein prosesu, ami hein hela. Ami hato'o ona ba leten, maibé ami hein nia prosesu. Momentu ministru ho nia gabinete, iha oitavu governu nia tempu, sira mai duni. Gabinete kompletu, ho sira mai, maibé mai tiha hotu, observa tiha hotu, mai haree tiha, maibé no fim ami hein de'it. Nia prosesu oinsá ami labele hatene. Tanba ne'e autoridade kompetente la hatene. Maibé ami-nia problema sentru hatene. Ami-nia diretór sentru hatene katak parte eskola ne'e ameasa duni besik liu mota ibun. Depois afeta mós ba komunidade ne'ebé ke hela besik mós afeta ba mota ne'e. Tanba ne'e mak ami hakarak ezije tinan ida-ne'e husi governu para oinsá para atu bele halo lalais tiha tembok Benahã ida-ne'e ka muru ida-ne'e para bele salva eskola fatin ne'e. Se ita hakarak ita-nia oan matenek, ita tenke salva eskola. Eskola ne'e para eskola ne'e di'ak para ita-nia oan sira bele eskola. Agora ita hakarak ita ko'alia matenek, matenek, mas eskola fatin laiha para mota mai dudu tiha ne'e, matenek oinsá. Tanba ne'e mak ami rekomenda, ami sente ida-ne'e afeta boot ida ba ami. Tinan kotuk ne'e ne'e barak ke tun mai, obras públikas barak tun mai. Mas mai mane, mai dudu de'it, taka de'it, tinan ne'e ne'e oras mota mai lori tiha nafatin. Ida promete, promete, ne'e promete, hanesan ne'e hela de'it, mai dudu tiha, mai promete nafatin, dudu tiha, mai promete. Ami husu ba sira dehan sira, oh, tempu badak, tempu badak. Tempu badak tinan hira ne'e tempu badak hela de'it. Mas atu halo ne'e la halo, ne'e tanba saida? Orsamentu mak la iha ka, ou servisu be ministériu mak la ema sá, diretór sira ne'ebá ne'e mak la servisu karik. Ne'ebé ami rekomenda, diretór sira iha be Ministériu Obras Públikas ne'e, favór boot tun mai haree direta. Tun mai ne'e labele tuur iha kantor laran ne'ebá, depois ase ema lirin tiha, i depois hein mak surat tiha xefe suku lori bá maka foin tun mai. Kuandu xefe suku la haruka surat ruma bá, entaun la mai ida. Ne'ebé ohin daudauk ne'e ha'u rasik mak halai duni ba xefe suku, ha'u hasai tiha foto ona uitoan ne'e, hasai tiha ona, ohin lori ona bá, agora haruka xefe suku halo surat bá ona Obras Públikas la hatene. Entaun kaban biro sira mai ka lae. Mas be ha'u hakarak ko'alia tan liuhusi GMN TV ne'e, para bele fó sai bá. Surat ne'ebé ami rekomenda bá, bele tarde, mas naran katak ita-boot sira tun uluk mai. Aban ka bainrua ita-boot sira mai ona. Mai para haree uluk ona. Ha'u-nia ida-ne'e mak ami-nia ajusta, ami. Tuir observasaun GMN, Eskola Filiál 1, 2 Kasnafar mós sai risku ba dezastre naturais bainhira udan boot, tanba lokalizasaun eskola refere besik mota. Antes ne'e, iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021, eskola refere afetadu husi dezastre naturais. Aleinde ne'e, udan boot ne'ebé akontese iha Tersa loraik ne'e, rezulta mota tun ho volume boot, no akontese mós inundasaun iha kapitál Dili, hodi halo bee nakonu iha estrada públiku sira, arredores instituisaun públiku balun, no tama mós ba komunidade nia uma no eskola sira. Emerenciana Martins, Lamberto da Silva, GM.